Hello, Bible reading. Kan sa atin din na usi. Alright, nihin kan reading mi tu Bible sa sang Mark pagwa ang pagwa am he lili en gula kwa asilai kan real di usi. Azul du down ha sin kan of praktika mitampi an rak ka an hunha pumbya zobyak tu sia chokat ka azul na he tumbya an rak ko mizabi nikan zisu tu amut kain alawi an vakin abaton Zisu ni azul tunha tu zeda nan al pia antina. Misabi masun pakabani ahunei sia kafabatu kwabani atwai ahok holo ta a nasana karalbi. Kwabani aswana fate vole akan agloki abwan bara atoni hasan areli atoni. Nazul duka kwabang chosu kafiel nain antol kolo diati sun ni tu namasin lo shingrangda seitada nasin ahin ga ahari lai seitada ganin halai Sabatu rabi utia antina sun asina sun rabi Kwatiani kan zisuka mutsangka in hachia batu in tuai pole a shi ya lei kwan barang song antondi hiti ki zaitanda asitang dia zisut baka ahal hachia de in dia apani tu ale Soon apani soon tung na aklaki foi tampi tamanton second tinha kapon ko atsun kapon sham go so dia di sisuni kapon ko atsun na timo si sumnak angemi ta atsu zepo asikoko dia di Sun abatu aui, gazum go, simaselo, azalo, gabontoa diati, zisu ni sun zabini, chenlang manghaka, mutika, trout halo tu, naso, achei, ahozon, ahokolo, mitrao, hatia kan swaglo, aluton, lutia, gadi, yati. Kavami tu, hatia tu, hamalo in, apuntua tak I, tun at swak, hatia batu, rabatuk isuko, tuta a hopo ni, ati anti, semazelo, zisu ni, kan hatia batu, good in, puntong in, ahong dear, tun zisu, tun, Sultunhani kan akite in seitada kanini ka kutsaka kan kolo ya anhal sisuni hibantuk punhi kasamag dilo in seimhani at kolo dia aletna Kanelmi Bible